Wala ŋoot ai. Ŋoot, ba nɔŋ ba lueel. Okay. Na wa nɔŋ ka kɔŋ diɛ. Jɔl puɔl kënë. Anɔŋ kë cï bï ba lueel lɔ live. Okay. Lan, nyin pei. Almuhim lak ke we bɔ̈. Ayï më këdu lueel ma gɔ̈t cie wa thok. Okay. Kan mac akoor. Aŋoot degige. Kɔɔr ba bɛ̈n. Network we clear ke, luɛl ke video clear. Ka network arac. Ai, bäny ke Jonglei. Ai, clear ke luɛl ke clear ku tau ke sama. Kɔc diäŋ cï la we bɔ̈. Aiwa, lak ke we bɔ̈. Ba yïduɔn ba piŋ. Wën dɔŋ wërë kerou. Akɔɔr ben ke jam thïn. Aiwa, share the video again, kuany yïn ca lec. Luɔi ke share. Share the video, na clear ke luɛl ke clear. Kɔc tök cï la we bɔ̈, bu gɔl introduction. Raan lɔ yïn yuu telephone adem wɔk live, please. Aŋɛi daai ke yïn jɔl daai beth. Yïn nyin ku piɛŋ yic. I share the video, ai. Ai clear ke luɛl ke clear. Kɔc cï bɛ̈n ke. Ai. Put the thumb, yen clear. Wɔ bï gɔl introduction. Wɔ bï gɔl introduction. Wurin gɔl nɔm. Last introduction ka bu looi. Bï raan tɔ̈ ke acting nyin Jonglei State. En ka bï rɔt jɔr, ku bï introduction bï looi. So, ku bï rin lueel, ku bï ke rëër wɔk tënë, bï lɛ̈k kɔc. Na cï ke rëër wɔk tënë cï lɛ̈k kɔc, ke kën guɔ cal ka kɔɔr rɛ̈ɛ̈r kedhia ka bï rin ken kɔŋ lueel, ku të ye raan bɛ̈n thïn ba ke nyiic. Kɔc aa nyiɛc ke gup, ku akuc wek ke position muk ke, ku akuɔc ke yïk bɛ̈n nɔ. So, bɛ̈ny jɔt rɔt. Ayen, we cak bɛ mɔ̈th, amit piɔ̈u wek köölë. Kë loi, aban cïn dït tɔ̈ kënë wo kɔc tɔ̈ tïn, wo kɔc ke Jonglei. Ku man ye wo kɔc ke Jonglei, wo cï ke tuɔ̈i. Raan cɔl Abaŋ Mariar, cï Lual Matiɔp acï tuɔ̈i. Raan cɔl Cudi Magɔt, acï Lual acï tuɔ̈i. Kënë yen ajoku tïŋ, buku looi dï, yen ama tɔ̈ wo thïn. We cak leec we kɔc daai, ku yen barnamij të bï wo guiɛɛr thïn, abuku ja looi, abuku ŋot ke piɛŋkë. Akënë ɛn an cï kɔc tɛ̈n rin wun ku waa ku jɔŋ dït acï. A raan cɔl Duɔt Diŋ Duɔt, ɛn chairperson of Twi Wrestling Association. Ku ɛn an cï bɛ bɛ̈n, ɛn deputy chairperson ë Jonglei State. Now, an cï bɛ bɛ̈n, ɛn acting chairperson de Jonglei. Can wo jam man, Jonglei, kënë yen ke tɔ̈ wo thïn. Thank you. A raan ë cɔl Duɔt Diŋ Duɔt. Rin kɔ̈k en ke Duɔt Magɔt, en ke deputy Col Kuur lɔŋ Jonglei State Wrestling Union, ku en ke bɛ̈n ë Twi nɔm. Madiŋ. An ke Madiŋ Aliɛr, Madiŋ Aliɛr Gai. A raan Bor County, an hakim. En ka tɛ̈ɛ̈n, kë lueel man köölë. Awär ke Lual Matiɔp, Tiɔm Col, ke ka bɛ̈n ëmën. Aman an muɔ̈th kɔc ka juëc, kɔc juëc ke lɔŋ Lake State, agɔl Makur të laar Math, agɔl Madol Ayuɔm Ŋath, wën ke Madol Leni Col, Kënë yen lɔŋ ë wën nyan kɔ̈k Makuac, wën nyan Atet, wën nyan Col. Kakë, yen ke cöök ya baŋ maŋ, baŋ Mariar. Amäth keek. Yen ke cöök cu tïm agɔt. Can ke bï mɛt ye röt dïl, anhiar kuɔ̈r rët wɔ ye bäny. Ke yuïr. Ke bɛ muɔ̈th arëët, ke jɛn athil, yen ka mäth. Rin Tueny Mabor. Rin Tueny Mabor. Can kan muɔ̈th, kul wäär cï wɔ yuïr laar, yuïr abï la diëk arëët. Ku yen ka cïn yuïr acï bï piŋ piny nɔm ëbɛ̈n. Man köölë, abɛr dhiɛc ke mäth tëden tɔ̈n thïn, bï Nhialic adhiɛc ke dhiëëth ë nïn ken. Ben ke kɔc kuony, bï baai, bï muɔ̈th nhial, bï baai rɔt cuɔr. Ke man wek kɔc guëër, ke Jonglei State, Bor County, ku Twic East, ku Duken. Wek kɔc tɔ̈ baai Madiŋ ënë wedhie, gɔl Arek, gɔl Leŋguet, gɔl Laŋbäär, gɔl Kɔndai, gɔl Tibek, ŋiɛ̈de ëbɛ̈n, kueŋö, Pakuau, Alual Cäät, ëbɛ̈n, Akɔny ëbɛ̈n, wun Col Jɔk, ëmën köl, paan Pandiäär, Hotel Malek, Baria, Anuɛɛt, paan Wël, ë kakë, të col wɔk man wɔ tɔ̈ të cɔl Wainɛl. Bï ke cök akuma Junub ëbɛ̈n, yen ka col wɔk. Piɛŋkë, ee yuïr, cu tïm agɔn acuɔth. Acï bɛ̈i täŋ Lual, ë Matiɔm Col Lual. Ëmën köölë, yen ka col wɔk ëmënë, Wainɛl. An ë acting Bor County, an cɔl Madiŋ Alier Gai. Yen ke këdiɛ̈n lɛ̈k week, cän bä piŋ, duɔ̈kkë bɛ la teer, yuïr, yen ka col wɔk, ëmën köölë, warɛgɛ, ë bɛ̈i, an cï kɔɔr ke payam ke Bor County, aɣet Bumbai, ku Twic East, ku Duken, aa röt mär ëmën, awɔ tɔ̈ Wainɛl. Kë loiku, ee warɛgɛ, abuk tïŋ thok ëmën, abï duööt ë dhiëëŋ. Abï yɛn a, kan ë bɛ̈ny an ë acting Bor County. Aba bɛ̈n ku bɛ tïŋ thok, aba laar jëlë, ba yɛn raan cɔl Acäŋ Ajïth, yen ke Bor, yen ka tɔ̈ payam jëlë, ku atɔ̈ ke acting, raan cɔl Deŋ Gɛrɛŋ, aliu, ë lɔ wuöt ë biäk kët. Ëmënë, wek kɔc daai ë Jonglei, ëmënë, kɔc Bor County. Wek kɔc jëlë, daaikë, ee kë cï bɛ̈n, bɛ̈n jënë kën bɛ̈n. Mɛɛn tɔ̈ baai ënë, ku cï kɔc keek, du kɔc la wɛl wɛl, ku cä dhïth, mɛɛn riric, ke baai mätic. Yïn jëlë, ku cu la kalkal, wɔ kɔc Bor County, ku nɔŋ mɛɛn cï dhïth, ke ye mɛɛn nya, ku apiɛth, ka ye keny, ke we cie bɛ jam ke mony cä yɔŋ kën, yï jël ke mɛɛn cu mu, ayen, ku cu kuöc cieŋ, wɔ kɔc Bor County, ka Twic East, ke wɔ nɔŋ mɛɛn dhɛn cï dhëŋ. Mɛɛn cï dhëŋ ke Lual, ë Lual Matiɔp, Matiɔp Col Lual. Akɔɔr kɔc juëc, ye moc, ka wëikë, ke mënë, we panda, yïn raan tɔ̈ röŋdun tɔ̈ yïn thïn, ku yïn ë jëlë, ku yïn ë abuɔdï, madïc, yïn cïn meth dhëŋ, ku määt kɔc, ku bï wɔ ye mär, ee këdiɛ̈ luɛl kën, kɛn ë acting Bor County. Thank you. Ayen Madiŋ Alier, yïn cu leec, ke ca lueel. Wek cak muɔ̈th ëbën, both kɔc tɔ̈ online ku kɔc rɛ̈ɛ̈r ëtën. Raan jam ëtën, raan ë cɔl Lual Mathiaŋ. Ɣɛn ke Secretary General, akun nɔm tëde wït Jonglei. Warek cï ke bɛ̈i ke kerou, acuk ke confirm, ku acuk ke yök. Wo lec kɔc ke gät keek, lɛn cɔl wïtë, ë kɔc united, ku ka ye wo raan ëbën ŋoot ke läŋku. Nɔn wek ke we maril ke tëde wït, mälkë wël, ku thɛmkë. Bï raan aa pol ke cie wɛ̈t yen cɔc ŋɛ̈ɛ̈r tueŋ. Wek kɔc nhiaar wël ë adäŋ ke man, wek kaar ba ke jɔ̈ɔ̈ny ku luɛl cak mïth cä pol, ku na nɔŋ däŋ duɔ̈n kɔɔr ba lueel ke lɔ cak tëdɛ, ku cie wïtë, yen ba miɔɔc yic wɛ̈t. Taban, na cï a commodity töŋ ka ɣɛɛc ku keek, ke wo kɔc ke Jonglei, ke ka cie yen të töŋ lë bï wo pïïrda guɔ tääu thïn. Kɔc li diëŋ tɔ̈ thïn, fine. But kɔc kɔ̈k tɔ̈ bï outside, bɛ̈n bɛ tiit bï cändu bï bɛ bɛ̈n, ku bɛ̈n yï kuany thïn. Acïn raan ë jam bï dhiɔp ë position kënë yic. Acïn raan. Lakin raan acie nyaai ë kuk. Aliu. The same nyiɛ yïn raan, yen ee kë bï nyɔɔl luui yïn miäk. So wo jam buku ya remain united, ku bï kɔc dhuu të thɛɛr cieŋ thïn, ku cie bï kɔc röt gɛɛi akun nɔm tëde wït. Ë guɔ chairman ëtök, then ku lɔ deputy, ku lɔ secretary, acï paan Bor dïït, acï lë ba accommodated. Yen tän tajir, yen aye nɛŋ kɔc lɔ ɣööc thuk, ku be ŋɛ be bɛ rëër in the community. Ke yï nɔŋ wëu, lakin yïn cie tajir. So këriëëc ëbën ayïn ŋɛ yiën pursa. Alë ba lɛ̈k wɛ̈t amäthkuɔ ëbën. Share the video, please. Raan ɣoi wok, ku raan cï wok ɣoi. Yoku nhiaar ayadäŋ, lɛn cɔl wïtë. Bï kɔc bɛ a lɔ daai, ku ë kɔc, you know, kɔc bɛ dɔ̈ɔ̈r nïïm. Raan a happy. So, ye wok kɔc cï waragatken ke rou. Abaŋ Marial, ke ye raan thii, ku Cuti Magɔn Acuɔth. Ayo ke loor rët bïk bɛ bɛ̈n taai Jɔŋlei ayadäŋ kaman. Ë thuŋ nyïïr kuɔ kaman. So, acï wo lë buk jam, no, kɔc acï wiët. Or na cï waragɛ bɛ̈n ë tɔŋ ɛn, ke ka cie yiic. La, agut cï na liu col jip, ka nɔŋ raan ë döŋ in the area. Agut cï na liɛu ka ye raandu, ka nɔŋ kɔc du döŋ. Yen ë tɛ̈nde, raan ëbën agut cï duɔ̈ɔ̈t. Taban acie kë thök. Ku acie yen siath yoku tïŋ, acie siath kërë tërë wïtë. Ë kaku ke jël. Ku ke kaku jɔt, acïn lui struggle arëët, taban ba lueel, kënë yöŋ cïn ya ɣɛɛt, ku kë jɔt kaku. So, kënë yen akaar ba lɛ̈k week, waragat aba ke jɔt, ku bï ke jɔ lɔ gam, bï ke lɔ yen bɛ̈ny Jalë. Ee yen before kënë ke guɔ yen bɛ̈ny Jalë, yïn bɛ̈ny Lual Mathiaŋ. Ke kɔc abï ke rin kɔŋ lueel, buk cath lanyic. Ŋɛ̈t rɔt a jɔɔr ku lueel ɛn ke ŋadï ŋadï ku të muɔ̈kë, ku ba wërëk jäl than. Ee yen, ɛn cɔl Manyaŋ Kuɔl Lual. Ɛn raan Baidit Payam. Ɛn chairman youth wrestling Baidit. Ke Manyaŋ Kuɔl Lual. Ɛn muɔ̈th baai. Paanda ye wɔk man, ɣɛn kën tɔ̈ ke thïn, kë tɔ̈ wɔ thïn ee yïr. Ku yïr ë tɔ̈ system wën thɛɛr. Të yen ë luɔi thïn, ke looi wɔ ye thïn. Yïr kë cï bɛ̈n, ke ye gäm paan nɔŋ yïr, payam nɔŋ yïr, kɔl amat, ku jɔl a dhuɔ̈k ciëën. Ɣɛn wɔk wɔ ye kɔc Bor County. Yïr acï state acï yen wɔ, wɔ ye Bor County. Ku acï Bor County acï gäm, jɔl payam. Wɔ bï jäl tɔ̈ kë wɔ tit, bar nïn kërou. Bï jɔl la mat, acï jɔl la mat, kë jɔl la dhuɔ̈k ciëën, kënë kë cï la mar. Abï jɔl lɛ wɔk, wɔ ye Bor County, jɔl la ye state. And thank you. Thank you. Ŋɛ̈t yïn ke cuɔny. Thiëëc Nhialic pïïr. An ke raan cɔl Käŋ Majök. An ke acting Makuac, Madiŋ Aliɛl Abor County, an muk Makuac. An ke muk buma kapat, ku an cï jäl bɛ bɛ̈n Makuac. An ke tɔ̈ Dɔ̈ŋ ke acting bɛ̈ny Makuac Payam. An ke tiit thöny Makuac. Kë tueŋ ba lueel yïn, raan bï la piŋ. Them ku buk dhil lɔ̈ŋ ë paan Bor. Ai paan Bor, cï Nhialic kony, acïn kë cï rɔt bɛ looi, ke ka pol aa rɔt looi. Ai them ku buk wacin maar ku buk lɔ̈ŋ ëtök, baai bï dhil tɔ̈ ke la lou. Yan pol, apiɛth ë baai ca guëër yic. Na tɔ̈ bï, yïn kuɔny wɔɔk ë lɔ̈ŋ, paanda bï la lou. Anaŋ kë man, yï läŋ ëya. Yan baai ë paanda wadhie, acie paan raan tök. Ka yen kënë lëu, aliɛm ɛn kɔc, kɔc ka ke cin maar, kɔc ke cin maar ke baai apiɛth. Kënë aluɛl ë yïn jɔk awä. Kënë ke cäŋ anaŋ kɔc la jam ëmɛn, ku luel ayen, akun nɔm yïr, acïn kë cï looi. Alë ba dhil lɛ̈k yïn raan la jam aya. Kɔc ke yïr acï röt thɔ̈th thith naŋ dɛ yïk looi. Number one, ye looi ba nyin tiit, ë wëi ke kɔc göl, ke dït ë nɔm kuur bï thiäi. Ëmɛn raan cï kɔc la yär wut, yïr ë ya lic yeu kën lual. Kɔc ke looi yïr ana lëu bï ke dhil lek yïn ke luɔi kën, acie bï cuic. Bï yï kɔc ke lek yï thet bï puɔ̈k, kɔc ke jɔŋ lek cï raan cï teer ke raan. Kɔc bï kɔc ta lec yïn ke a luɔi. Ku acï bï la luɛɛk acïn yïk looi. Kënë athiek kec arëët, ku ayïn aliɛm ɛn kɔc, bï kɔc röt dhil aa riëëu. Shukran. Thank you. Yakë kuɔn jɔ cek bɛth bï ŋɛ̈t rin ke lueel ku muɔ̈th baai. Ayen, wɔ cä, yïn cä bɛ muɔ̈th, yïn cä wä. Yïn kɔc daai outside, ku raan daai tëde daai yïn. Share the video, please. We cuk bɛ lec, rin kɛn cɔl Yaŋ de. An jam wɛ mɛnh Nyuak ke köl, raan muk Nyuak, ke raan cɔl Bul Mabor. Cïn dït ba lueel, ke ba rin kë ba ke lueel. Maktab ke jam ke köl. Waragɛk ka bɛ̈n, baŋ Mariar, waragɛk de bɛ̈n wäär. Pen ŋuan, pen nïn thiërdiäk, ŋa cï lueel. The same cur ba gɔt man ë bɛ gät. Ke kɔɔr Lual Mawut. Kakë ka mat ku ye kööl. Ayï raan tɔ̈ rutdun tɔ̈ yïn thïn, yïn ke tɔ̈ thïn ë kööl. Wo cak lec. Thank you. An cɔl Juër Kɛɛk. Yeah, position. An deputy chairperson Kolnyaŋ Buma. Good. An raan cɔl Dïn Mabior. So, alɛc ka loiku. Ku bɔk la thii alɛ cï yïr cï mar cï tääu adë. Ee wërëk ke kakë bï ke bï yiɛ̈n kɔ̈k jɔl, bï wërëk ken bï ke la mar. Wërëŋ Abaŋ Mariar, wërëŋ Cuti Magɔt. Kek abï nïn ken, cï ke gam ke cï ke rɛɛc, ku nïn kek abï jäl abɛ̈n kenë ke. Aman, shukran, wek alɛɛc. Yen jɔ wa lɛc kën wek, wek kɔc daai piny nɔm ëbɛ̈n, miɛt kë piɔ̈ɔ̈th ye köölë, kööl ayum. I think Nhialic atɔ̈, I think Rabuna atɔ̈. Rin ciɛɛn ë cɔl Thɔn Deŋ, raan Anyidi Payam, bɛ̈nydiɛ̈ dhil jäl la Juba, so ɣɛn cï döŋ, ɣɛn ye member of Thöc, wek cak leec. Thank you. Thanks so much. Yen wek cak muɔ̈th ëbɛ̈n. Ɣɛn ë cɔl Majuny Akeny Majuc, kek aa rin thiak käkä. An muɔny Jalë. Ɣɛn muɔny Juet community. Juet anɔŋ yic, anɔŋ bɛ̈ny wïïr tɔ̈ thïn. Wïïr de yic, cɔl Mawen Jɔŋ Kɔ̈k. Ke bɛ̈ny wïïr. Ku an deputy, deputy de. Awɛi man atɔ̈ Guɔny. Ku an ke tɔ̈ Bor tënë, amar, aloi rɔt tënë wai nai. Akar ba bï witness letters abɛ̈n në opin në Bor community yic. Ku keek letters ka ler ke payamda yic. Ku ma ler ke payamda yic, akar ba ya witness. But tɔ̈ thïn ëköölë, ake lööm në bɛ̈nyda. Ëmani, kë gɛ̈k dɛn ba lueel ɛn, ë jam dït en ka cï kɔɔr. Because kɔc juëc aa jam, kë yen dɔ̈ɔ̈r diëi Aliau, nin tɔŋdɛn cï rɔ̈m Aliau, or Lake State, acie ye. Anɔŋ external peace ëbɛ̈n, ku internal peace. Jonglei rɔt ku cï mat. Ke yen ka kɔɔr kɔc ke Jonglei, bï kɔn mat, ku buk jäl abï yic. Kɔc wën ë këriëëc ëbɛ̈n sabotage, we aa ke kɔɔr ba we yɔ̈ɔ̈k kääckë. Anɔŋ dhɔ̈l juëc yen ke lok nɔ̈k. Lok ke nɔ̈k dhɔ̈l juëc. Dɔ̈ɔ̈r ku buk bɛ̈i Junub, ka buk bɛ̈i dhɔ̈l juëc. Ye yuïr, ka ye bï lueel kɔc thok, ka bï lueel ŋö, ke dhël ben yen bɛ̈n. Ku we cak leec, ku tak unity. And thank you. Ye ŋɛk rin ke lueel bɛth ku muɔ̈th baai, can bu dhaman bu save. Rin ke wun wa ku jɔŋ ni la jik. Ana ke cɔl Makeny Deŋ Ali. Ana deputy chairperson a body community. Ku bɛ̈ny kuany cök atɔ̈ ënë. Abï dhiac ke lɔ rɔt lueel raan cɔl Ayun Majöŋ Akuak. Ke loi rɔt ëkööl, ë paan Jɔŋlei ka ca muɔ̈ɔ̈th, ku paan ë Lek, man cï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈i në yuïr. Kë tɔ̈, yuïr ë ya pol, ke ya dɔ̈ɔ̈r. So, wek kɔc lɔ në live, yakë luui në kë bï kɔc mat. Kɔc rɛ̈ɛ̈r ënë aa kɔc ke Jɔŋlei min Padomethon, laat cuɛi ker. So, Duken, ku Twic East, ku Bor County, ke ka tɔ̈ tënë. Ku ka cï walaya, ë cï waragaŋ, ë cï walaya. Ku jiël counties ke jiëk cɔɔl kedhie. So, ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. We kɔc daai wedhie, kënë, aa mïth ke paan Bor, ke ka tɔ̈ ënë. So, ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke wun wa ku jɔŋ la jik. Amen. And thank you. Minute ku acä ke looi apiɛth. Mariar Jɔŋ Deŋ. Alian. Jalle Payam. Taŋ thïn nɔn tɔ̈ Buma yic, Kuai Duŋ. Good. An lar ɛn cök raan cɔl Mabior Bol, ka jiëm pul ka ŋaar, jal Mabior Bol cök. Kek bɛ̈n aliu. An ka luui këden present. Yen we cak muɔ̈ɔ̈th, kɔc Bor County, ku kɔc Jonglei State, Greater Bor, we cak muɔ̈ɔ̈th. Kɔɔr bï looi, ë mɛt yen ke kɔc kuc. Na cuku mɛr, riëc bɛ̈n ë riääk. Yen tɔ̈ ku mɛtic. Lual ma wut cu leec. Këden ye gam, ku yuku gam aye la luɔi këden ye cï wɔ ye gam thïn. Man yïn Lual, wërëŋdu la lɔi, yen ka bï ya wërëŋdu. Ku yuku nyic ba la looi cï duun ka ku luɔi thïn, we ca leec. Thank you. Ayen we kɔc Bor we cak muɔ̈ɔ̈th. An ka Ayun Majöŋ Akuak. An ka muk bɔ̈ Makon Mareth. Kë luɛɛl kë we piny nɔm, na ye raan daai, kɔ̈k kek aa bäny ke Twic East, kakë kedhie. Ku ka bɛ̈n gɔl Duk ku Twic, bɛ̈n Bor County, cïn bɛ̈ny liu. Wërë kaka cï ke thɔ̈n abï ke than ëmɛn abä ke ŋɛ̈ɛ̈c. bï ke thɔ̈n raan tɔ̈ Jalë, cït man Acäŋ Ajïth. Kë tɔ̈ we baai, ee tik bï we reek bï bɛ̈n Bor County, ku bï bɛ̈n yï thek. Kë yan ë lueel aya, yïr wäär apiɛth acï rac, ku yïr ëmɛn abï dhiɛl ke piɛth. Ku wek kɔc wäär cï lɔ Thegege, wek cä ke muɔ̈th, acïn kë cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c.